Ouzh taol ! Naon du ho peus ? Petra 'po da lein ? Da vern ? Da goan neuze ? Traoù sall pe traoù dous ? Kig, frouezh pe legumaj ? Debrit a-greiz-kalon 'ta ha na bismigit ket, sachit warni diardoù ! Ouzh taol, prest eo pred. Dit eo da staliañ an daol, Jakez. Distaliet 'vo ganin. Lak an doal hag ar serviedennoù war an daol, mar plij. Kouezhet eo da fourchetez, da loa ha da gontell c'hoazh war al leur. Saourus e oa an dibenn-pred, un teuzar. Mont o vont da aozañ, fardañ boued. Pedet em eus an amezeien da goaniañ fenoz. Evet 'neus deus ur werennad vin. Meunam, meunam, pegen lipous e oa ar meuz-se. Gwalc'h da zaouarn a-raok mont ouzh taol. Ur banne digor-kalon 'po ? Torch da c'henoù a-raok sevel deus taol.